Upacara Tawur Agung miwah padanan pinaka édan dudonan karya mamungkah ngentek linggih padudusan agung Tawur Agung miwah Segara Kertih ring Pura Dalem, Désa Adat Ungasan, kamargiang nemonin rahina panyajan Galungan. Ring galah punika Kadis Kebudayaan Badung Ida Bagus Anom Basma nganganin Bupati Badung nyanggra becik sajeroning pamargin karya saking krama sané kadasarin antuk manah suci nirmala saha taler mandiri manut ring tetua satwika yadnya. Manggala prawartaka karya mamungkah ngentek linggih padudusan agung Tawur Agung miwah Segara Kertih ring Pura Dalem, Désa Adat Ungasan, Madé Suada maosang, upacara Tawur Agung sané kalaksanayang ring pelataring jaba tengah Pura Dalem, Désa Adat Ungasan ring sajeroning pamargin tawur inucap, sampun samian kamargiang saha taler kapuput tigang sulinggih miwah ring upacara padanan kapuput kalih sulinggih. Madé Suada sapisanan Panglima Désa Adat Ungasan nyobiahang, samian krama Désa Adat Ungasan minakadi WHDI, para yowana saha taler krama désa adat lanang wiadin istri majanten prasida nyarengin sajeroning pamargin tawur sané maédan sareng upacara padanan, inggih punika Ida Betara taler sampun napak ring pertiwi, gumantinipun rauh ring Bali padanan sampun sida kamargiang ring sajeroning édan upacara Tawur Agung puniki. Niki kraman titiang sareng sami ring Désa Adat Ungasan makasami, kasarengin antuk ibu-ibu sareng sami, WHDI sareng sami, para alit, para yowana sareng sami, lanang istri sami sampun prasida nyarengin sajeroning pamargi-pamargi tawur duéné. Ring maédan sajeroning tawur punika, Ida Betara sampun napak pertiwi, gumantinipun rauh ring balé padanan punika sampun sida kamargiang ring sajeroning taler mapaédan ring Tawur Agung punika. Nah, ring sajeroning tawur puniki sampun sami-sami kajangkepin antuk titiang, antuk sarana-sarana piranti-piranti sami sampun prasida mamargi antar sidaning don. Bendésa Adat Ungasan, Wayan Desa Astawa, ngaturang panyuksma majeng krama ageng Désa Adat Ungasan, inggih pangrencana pamidabdab karya mamungkah, ngentek linggih padudusan agung Tawur Agung miwah Segara Kertih ring Pura Dalem, Désa Adat Ungasan sampun sida mamargi antar labda karya, sidaning don majalaran antuk ngaturang bakti punia asih. Wayan Diesel Astawa sapisanan anggota DPRD Bali terpilih ngawewehin, Désa Adat Ungasan, rikalaning ngamargiang karya puniki nénten ngaptiang wantuan hibah saking Pemkab Badung, mawinan sadurungnyané Désa Adat Ungasan sampun akéh kawantu ring sajeroning palemahan saking Bupati Badung, Nyoman Giri Prasta. Silih tunggilnyané inggih punika ring pawangunan Pura Dalem kantos 7 miliar rupiah. Pidabdab saking pemerintah daerah Kabupaten Badung melalui Bapak Bupati, Pak Nyoman Giri Prasta sampun naler nagingin indik daerah tujuan wisata Perbubnya nika. Nah, nika olih-olihan punika lah anggén titiang mantangin karyané punika yang bersumber dari Pantai Pengelolaan Melasti punika, taler ring Pasar Adat, taler ring LPD, naler ring kas désa adat yang bersumber yang juga didapatkan dari kerjasama-kerjasama dengan pihak ketiga ring Pantai Melasti itu sendiri. Semuanya kurang lebih 6 miliar, jadi nika sampun cukup anggén titiang nabongin upakara upacarané puniki, sehingga dasar itulah titiang tan malih ngrereh wantuan hibah untuk nyanggra upakara upacarané puniki. Mangda wénten sakadi baos tiang wau antuk napi wastané kraman titiang, tunasin titiang 100.000 per KK, taler wantuan-wantuan saking pengusaha sané wénten ring wewidangan désa adat. Kepala Dinas Kebudayaan Badung, Ida Bagus Anom Basma, ngangganin Bupati Badung, Nyoman Giri Prasta, nyanggra becik ring sajeroning pamargin karya Désa Adat Ungasan, kadasarin antuk rasa sagilik saguluk, saha mandiri malarapan nénten ngaptiang wantuan dana saking pemerintah. Sangkaning uleng pikayunan saking Jero Bendésa Wayan Diesel Astawa, kasarengin krama Désa Adat Ungasan, karya mamungkah ngentek linggih padudusan agung Tawur Agung miwah Segara Kertih ring Pura Dalem Désa Adat Ungasan sampun manutin tetuek satwika yadnya, inggih punika ngamargiang swadarmaning agama, kadasarin manah sané suci nirmala, antuk nelebang sastra maagama. Karya puniki santukan sampun saking kayun saking tuas. Memang keinginan masyarakat seperti itu. Kita mengapresiasi santukan kayun Ida Dané titiang saking bawah. Niki mawinan iraga sakadi atur titiang wau, karya niki sadwika wastané. Memang dari hati yang tulus ikhlas, gitu. Nika. Makanya ait karya niki titiang mengapresiasi sekali dan titiang lihat karya niki betul-betul sesuai dengan sastra agama. Karya mamungkah ngentek linggih padudusan agung Tawur Agung miwah Segara Kerti ring Pura Dalem Desa Adat Ungasan, kamargiang tanggal 29 Juli 2019 sane jagi rauh, nelasang prabea langkungan 6 miliar rupiah, sane masumber saking makudang baga usaha manunggal Desa Adat Ungasan, luire, unit usaha, LPD, pasar desa, miwah pengelolaan objek wisata Pantai Melasti. Sufiatna.